Eyvallah anacığım. Ayağını burktuğu çok iyi oldu Sevda'nın ya. Tabii. Yalnız bak, sen hemen dönme oradan, tamam mı? Biraz daha kal teyzemlerde. Ben burada kaleyi içten fethediyorum. Hele bir iyice yerleşeyim. Yakında seni de aldıracağım yanıma. Tamam anneciğim. Teyzemlere de çok selam söyle. Ellerinden öperim. Hadi. İlyas, ne yapıyorsun lan sen? Ne yapayım ya? Annemle telefonda konuşuyordum. Lan bırak. Daha salağa yatma, onu demiyorum ben. O yukarıda söylediklerin neydi lan? Ha? Yok Safiyeciğim yeni bir pilates salonu açılmış falan gibi şirinlikler. Hayırdır? Kötü bir niyetim yoktu. Yoktu oğlum. Ben senin niyetini anlamıyor muyum lan? Ha? Aklın sıra öyle konak ahalisine kendini şirin göstertip konağa çörekleneceksin değil mi? Yemezler oğlum, yemezler. Öyle türbünlere oynama. Bak ne yaparsan yap, o garip anan köyden döner dönmez elinize defolup gideceksiniz. İşte o kadar. Sen öyle san. Babacığım. Anne. Annem. Bu ne ya? Vallahi camlar bile titriyordur ha. Ne kaçmış bunun içine be? Üf. Allah'ım sen beni affet. Anne ne yapıyorsun ya? Delirdin mi? Boğulacak kadın. Bırak. Dayanamıyorum. Gözümden uyku akıyor. Yorgunluktan ölüyorum. Bir kere kırpamadım şu gözümü ya. Yok, olmaz bu böyle. Bir gün! Kalk! Kalk! Anam bir durdurağı yok ya. Dınmıyor bile ya. Şuna bak hele. Hasibe abla, hiç boşuna uğraşma. O top patlasa duymaz. Yat aşağı. Bir süre sonra alışıyor insan. Kız Hatice, sen nesin ne? Sen insan değil misin ana? Evliya mısın, eren misin? Bu ne sabır? Ne yapayım? Bu çekilir dert değil ya. Anam yok, ben dayanamayacağım. Gel kız, tutun şunu, tutun. Anne ne yapıyorsun ya? Götüreceğim. Nereye götüreceğiz? Benden en uzak yere götüreceğiz. Bu ne ya? Bu çekilir dert değil. Gel. Haydi. Hasibe abla, uyanırsa bak kızar ama. Kızarsa gurlemeyecek, kukremeyecek. Yeter ya. Sen gel buraya. Geç. Gel. Bütün sorumluluk bende, merak etme. Siz bunu alıp atmama yardımcı olun. Haydi bakalım. 1, 2, 3. Haydi. Allah. Oy. Allah. Kollarım koptu ya. Benim de ya. Vallahi Birgül abla da 40 kilo kadınım diyor ama bayağı ağırmış yani. Ne? 40 kilo mu? Kız ufakatsın be. Yalancı. Bunun neresi 40 kilo? Eşek ölüsü gibi maşallah ya. Anne bu kadın donar burada ya. Yazık buna. Bize yazık değil mi kızım? Sabaha kadar bunun kukremesini mi çekeceğiz? Bir şey olmaz. Ördü veririz üstüne bir şeyler. Öyle güzelce yatar. Merak etme sen. Hatice, koş. Yorgandı, yastıktı, battaniyeydi. Ne varsa kap gel. Koş Tamam kızım. abla. Haydi. Bak. Gene çaydanlık gibi fokurdamaya başladı. Duyuyor musun? Ah be Birgül. Neymişsin sen be kızım? Sen neymişsin ya? Bu nasıl ağır bir uykudur be anam ya? Vallahi değil onu buraya getirmek. Alıp peri bacalarına götürsek ruhu duymayacak ya. Sus kız. Sus. Birgül! Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor ayol kaplan gibi? Bunun baharı başına vurmuş. Birgül! Kız ne yapıyorsun burada? Ay top atsan duymuyor bu ayol. Birgül! Kalk Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Kalk hadi.
Re sabah oldu kalk artık. Olduysa oldu hanımım dur ya ne olur 5 dakika daha 5 dakika lütfen. Bir gün kalk diyorum kalk kör olmayası. Kalk. Anam. Baş üstüne hanımım baş üstüne. Anam ay. Anam boynum anam belim ay her yerim tutulmuş benim. Abo. Benim burada ne işim var hanımım? Kız sana sormalı. Buradan geldim bir gün yırtıyorum kendimi. Bir de baktım burada kaplanlar gibi kükrüyorsun. Ne işin var kız burada? Birgül. Uyandın mı? Günaydın. Oh, mis gibi oksijenini aldın. Artık bugün pira gibi çalışırsın vallahi. Gazime sen mi getirdin beni buraya? He ya, biz getirdik. Kusura kalma da sabaha kadar kukremeni çekemezdik yani. Bize başka bir seçenek bırakmadın ki. O yüzden ani bir gece operasyonuyla seni buraya taşıdık. Şincik ben sabaha kadar burada mıydım Hasbe? He ya Birgül, burada avluda yattın. Allah sizi nasıl biliyorsa öyle yapsın. Kız ya donaydı kadın sabaha kadar he? Manyaksınız siz anacığım, manyak. He hanımım he. Bunların topu manyak. Bana bak benim her yerlerim tutmuş. Her yerlerim ağrıyor. Bunun intikamını ben senden kötü alırım Hasibe. Alırsın anam. Bilmem mi? Alırsın. Hadi olan olmuş. Tövbe ya Rabbim. Hadi işinizin başına. Toplayın şuraları. Başla hanımım. Ay, kız. Bir günün sıfatını bir göreceydiniz ha. Gözünü açıp kendini avluda bulunca öyle eşekten düşmüş gibi sağına sonra bağırıp duruyordu. Bakalım bu akşam ne yapacağız? Ay deme ya. Neyse artık onu da akşama düşüneceğiz. Ben de üstümü değiştireyim bari. Hatice dur. Az öteye git kızım. Elbisemi alacağım. Öte yana derken abla, burada öteye gidecek yer mi var? Hasbinallah. Çekil. Çek. Abla. Ya dur kızım ya. Kızım yatağa basma. Tamam. Dur hele. Şunları. Allah seni kahretmesin. Beynimin yerinden zıplattın ya. Anne ne yapayım ya? Konserve kutusu gibi oda. Elini atsan insana çarpıyor. Ne yapıyorsun ya? Anne. Ay anne dolandık kız. Nereden soktun sen? Sen benim koluma niye kolunu sokuyorsun? Dolaşıklık geçti. İyi misin? Ya anne, ne olur kurtar bizi buradan ya. Vallahi bunaldım ha. Vallahi ben de darlandım ha. Sen dur ama, dur sen. Ben yapacağımı biliyorum. ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.